Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw shaˍ le. Hpeuꞈ maꞈ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Hpeuꞈ maꞈ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ ehˉ 10, ka naˉ ehˉ 10. Maˇ maw maw nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ kawˆ. Nawˬ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo baˬ keu leh, 10 nyi hk'a gaˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ yoˬ. A menˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la tuˬ ve shaꞈ lonˉ dawˇ teuˇ Naˍtaˍpaˇ le, yawˇ lehˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pa vaiˉ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ le, caˇ oˆ te chehˇ ve yoˬ hehˉ le. Choˬ kaˬ lo Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw awˬ hoˉ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ law le. Chi pa taw ผู้อำนวยการ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve ผู้อำนวยการ hpehꞈ ve yoˬ le, caˇ oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ teuˇ Naˍtaˍpaˇ le, chi teˇ hkui shaꞈ lonˉ dawˇ teuˇ Naˍtaˍpaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. 23 pawˆ TLCC bon peuˬ lo lo, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ Liꞈ hpu htaˇ hpu maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le, กรรมการ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve bon yaˇ shiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'oˆ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ. Chi kaˬ lo g'a gaˬ la htaˇ, pa vaiˉ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo Liꞈ hpu henˇ taˍ ve, Liꞈ hpu maˍ taˍ ve le, awˬ viˉ shaˍ lonˉ ehˍ dawˇ hkanˇ htaꞈ taˍ leh Liꞈ hpu henˇ taˍ ve awˬ nu shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ ve Sunday school shaˍ ma g'aꞈ chaw kaˬ lo chehˇ a law le, shaˍ ma Iˉ shehˉ laˬ ngaˬ ve, chi htaˇ ngaˬ geh ngaˬ yawˇ geh Sunday school henˇ taˍ ve g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 12 ha pa k'o, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ pa vaiˉ ve 75 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ le. Shehˉ Juˇbiˍliˍ te tuˬ ve gu chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'aˬ te chi te chehˇ taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo, kanˉ hk'a te taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo, Liꞈ hpu hk'a henˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ hpawnˬ leh, teˇ geh bon chiˇ mvuh pawehˇ te tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, pa vaiˉ lo Liꞈ hpu hk'a henˇ taˍ jaw k'o le, 12 ha pa 4 nyi 7 nyi awˬ kaˬ lo laˬ leh, teˇ geh ha lehˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh la tuˬ ve aꞈ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo tanˇ kaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Tawˇ tcuhˆ teh taˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ maˍ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ ngaˬ awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ liꞈ htaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ k'awꞈ k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve leh awˬ hk'aw leh suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ taˍ le. Yaꞈ shawˉ awˬ hk'aw leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve awˬ taw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hpeuꞈ tawˆ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le k'o, awˬ hk'aw leh suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw leh suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo nawˬ hui g'a kaˇ-oˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a hkanˍ geh la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve, fawˉ maˍ ve kaꞈ hehnˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh le, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ laˇ, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve, leuˆ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ tiˉ cawˬ ve le. Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ laˇ, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ laˇ, Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a leuˆ yuˬ ve le. Kehˉsaˍ jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ k'o hk'aw leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ k'o lehˬ, g'a suh tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, Kehˉsaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ cawˇ naˍ, Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ cawˇ naˍ, g'a leuˆ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, leuˆ yuˬ tuˬ, oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ mehˆ cawˬ le. Ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o hk'aw leh Niˇhkaˆ-oˬ le. Tcuhˉ kuiˬ chi hk'aw leh g'aˇ ve chaw, g'aˇ ve chaw k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ htaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ teˇ moˍ le le htaꞈ yehˇ piˇ taˍ ve yoˬ le. G'aˇ ve chaw lehˬ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ le k'oˆ k'o hk'a leh, g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ naˬ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve. G'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. G'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo yehˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ awˬ moˍ suhˍ moˍ htaꞈ g'aˇ ve chaw, g'aˇ ve chaw lehˬ k'oˆ leh, teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ a ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'aˇ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'aˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn, Hkriꞈ awˬ moˍ suhˍ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'o g'a hpanˍ k'ai ve maˇ k'oˆ, suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ ve aꞈ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma beˬ ve lawˇ ve, hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve, hk'aˬ ma sheˉ lai tuˬ uiˍ jaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ k'uˉ tiꞈ taˍ tuˬ ve, awˬ nu ve beˬ ve lawˇ ve, awˬ nu ve tuꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ chi hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ka naˉ uiˍ ve awˇ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ yehˇ ve le k'oˆ k'o hk'a leh le, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ k'oˆ k'o hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Feu k'ai ve liꞈ k'oˆ k'o awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ teˇ cawˇ peuˬ teˇ cawˇ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'a leh, uˉ suhˍ htaˇ ve Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ a maˇ shuˍ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve le k'oˆ k'o hk'a leh, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ mehˆ htaꞈ le, awˬ ha tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ ha cuˇ leh maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh Laˇ huˍ ve liꞈ hpu chi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ le. Hpeuꞈ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ hpaˍ le, awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ le k'oˆ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ le, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ le, awˬ nu ve liꞈ htaꞈ maˇ shuˍ pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ dawˇ nyi ve yoˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o cawˇ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hpeuꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ chi hpeuꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a leh na g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'a leh hpeuꞈ maˍ laˇ k'o hk'a dehꞈ nyi k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ na le. Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui hk'a leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ a k'oˆ leh maˇ cawˇ ve yoˬ le. Chi pa taw hpeuꞈ maˍ ve liꞈ na g'a gaˇ k'o, hpeuꞈ maˍ laˇ k'o hk'a dehꞈ nyi le. Taˇ k'awꞈ hpeuꞈ le. Hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ na k'o, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ tehꞈ k'oˆ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a biˇ keu laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw lawˇ peu teˇ hkawˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma htaꞈ lawˇ peu hpeuꞈ maˍ laˇ ve le k'o, ka naˉ uiˍ ve awˬ hk'aw lo le, liꞈ hpu a shu hk'aw k'awꞈ g'aw nyi le, hk'a peu-eˬ maˇ g'aw le, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ pa taw le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. K'aw jaw hk'oˆ, k'aw jaw ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. K'aw jaw k'oˆ ve, k'aw jaw k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh k'aw jaw hk'oˆ lo teˇ g'aˇ mui taˍ ve ce. K'aw jaw k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te kuiˬ le. K'aw jaw k'oˆ ve chi uˉ peunˍ kuiˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'aw jaw hk'oˆ lo teˇ g'aˇ mui taˍ ve k'oˆ ve chi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh k'aw jaw hk'oˆ lo mui a leh uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'aw lo pawehˇ lonˉ te ve k'oˆ ve, bon pawehˇ te ve k'oˆ ve, k'aw jaw k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'aw jaw hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ uˉ peunˍ a ve k'oˆ ve tuˉ kuiˬ cawˬ ve naˉ, liꞈ hkawˇ k'aꞈ k'aw chaw k'oˆ laˇ k'o g'a k'a ve le, maˇ k'a maˇ k'awꞈ hpehꞈ le. Mui hk'awˇ mui ve bon lawˬ ve htaꞈ ma te ve k'oˆ ve a shu hk'a leh k'oˆ gaˇ ve, k'aw jaw k'oˆ ve chi uˉ peunˍ ve a caˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'a leh uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hk'aˬ ma ba daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˆ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'a leh hk'a dehꞈ ba ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ uiˍ chehˇ ve, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ leh awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve le. Mvuhˇ tiˉ peu-eˬ ba ve kaꞈ awˬ hk'a leh ba daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ba leh G'uiˬsha taˍ uiˍ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui chaw liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le naˉ le. Aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o hk'a leh, k'aw jaw g'uˇ suhˍ hk'aw lo haˉ pui kehˬ awˬ hk'e le ve hpa g'uiˬ po teˇ maˬ te a ve, awˬ g'euˆ k'awꞈ ba ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ g'euˆ ba ve teˇ pawˆ k'awꞈ ba tawˆ la ve, k'aw jaw hk'oˆ mui a ve teˇ g'aˇ hk'aˬ ma awˬ meh hpoˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve le k'oˆ ve a maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'a teˇ pawˆ, chaw mawˇ chaw kehˉ 24 g'aˇ kaꞈ ceˇ, veuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ a leh shu uˉ tcuhˍ hk'awˆ a leh caw zuhˇ a ve ceˇ. K'aw jaw hk'oˆ mui a ve teˇ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve a maˍ laˇ chehˇ ve le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkeh teˇ to le le kaꞈ mehˆ shiˍ tiˉ biˇ taˍ ve, tawˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ hkawꞈ maˍ cawˬ ve k'oˆ teˇ maˬ le le k'oˆ kaꞈ mehˆ shiˍ tiˉ biˇ taˍ leh awˬ hk'aw leh a tuˬ uiˍ jaˇ ve chehˇ a laˇ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ chehˇ a ve g'a mawˬ ve le. Maˇ mawˬ jaw le, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ kaˇ jaw sheˍ, maˇ mawˬ jaw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'aw jaw hk'oˆ chehˇ a ve, a tuˬ uiˍ jaˇ leh awˬ hk'aw leh, chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ ve, a tuˬ uiˍ jaˇ ve, teˇ to le kaꞈ mehˆ shiˍ tiˉ cawˬ leh tawˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ hkawꞈ paˉ nawˬ leh awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'awꞈ k'ai gaˇ kaꞈ hpehꞈ leh hk'awꞈ chehˇ kaꞈ mawˬ ve naˉ le. Chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ ve to nuˇ shaˉ awˬ hkeh kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te chehˇ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hui ceh tiˉ kaꞈ anˇ lawˬ lawˬ leh oˉ k'oˍ pui lawˬ lawˬ ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ g'a mawˬ hk'e k'o leh oˉ k'oˍ pui la naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ chi beuꞈ kaꞈ taˍ leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha tiˉ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, yawˇ hui to yawˇ chiˇ mvuh leh hkuiˍ tcuh maˇ yuˬ, mehˆ shiˍ peh jaˇ, tawˍ laꞈ k'oˆ peh jaˇ k'oˆ leh, ponˬ maˍ piˇ leh ngaˬ nyi k'oˆ leh yawˇ hui maˇ taˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ taˍ uiˍ law. G'uiˬsha tiˉ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, k'aw jaw hk'oˆ mui a ve teˇ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve aꞈ maˍ laˇ ve. Oˇ hk'e k'awꞈ te a ve awˬ hk'aw lo htaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ 24 g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ kaꞈ k'awꞈ k'ehˆ te leh teˇ pawˆ lehˬ miˬ chaˇ hk'oˆ boˆ a leh, hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh ceˇ le. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve awˬ teˇ chi teˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ, kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ceˬ taˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shi uˉ tcuhˍ kaꞈ k'ehˆ te leh, oˉ k'oˍ pui ve, k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ, suh htaˇ gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ chehˇ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ k'aw jaw oˇ ve awˬ k'awˇ lehˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mui taˍ leh hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo nyi leh uˉ peunˍ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ chaw k'awꞈ lo bon pawehˇ te ve kaꞈ k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh chiˇ mvuh chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve, a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve, k'aw jaw awˬ k'awˇ lehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, k'aw jaw hk'oˆ lo mui shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, yawˇ maˇ sheh k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ nyi ma yeˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ehˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ le. Deism k'oˆ ve, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ maˇ te-oˬ k'o, G'uiˬsha chi awˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, G'uiˬsha chi awˬ hkawnˍ g'aw paˍ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hkawnˍ k'oˆ chi awˬ ngaˇ g'aw teh piˇ k'o gehˬ chehˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ leh ve naˉ. Chi pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ miˬguiˬ chi htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aw yawˇ caw tcuh leh hpehˇ baˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ leh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw awˬ hk'aw maˇ chehˇ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'aw chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh miˬ hiˆ ve yaꞈ nyi hk'e le leh maˇ mvuhˇ miˬ miˬ hiˆ ve laˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'uiˬ lo aˉ lo haˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ k'o, oˇ G'uiˬsha hkawnˍ g'aw teh ve miˬguiˬ chi kaꞈ leh la paˇ neˇ-oˬ law k'oˆ leh k'oˆ k'ai ve naˉ, oˇ hk'e te moˍ sheˍ le. G'uiˬsha maˇ chehˇ-oˬ ve tehꞈ shawˍ ve, leh la yoˬ mehˍ, miˬguiˬ chi kaꞈ luˬ la yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e hpawˇ shawˍ k'ai ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw maˇ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ hkawnˍ g'aw teh leh yawˇ shehˇ kuiˬ k'oꞈ e ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ hk'aˇ hk'e maˇ heˆ law le. Te hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ leh nyi chehˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, maˇ biˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ pa taw leh, hpehꞈ la chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te yonˍ le, chi pa taw leh le, hk'a hpehꞈ taˍ ve hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ lawn peu teˇ hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh leh taˍ uiˍ chehˇ ve, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon hkawˇ chi teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve k'aw jaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ mui a ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'aw jaw hk'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ mui a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ ve shiˍ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui chiˇ nyi leh, k'aw jaw teˇ geh yawˬ ehˉ kaꞈ le, oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve, k'aw jaw htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui hk'aw lo cawˬ la tcuh ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ leuˉ leh, shiˍ leh na g'a tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, mvuhˇ hpawˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui ve g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve pa haˉ, ngaˬ hui ve haꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ tuˬ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ, awˬ ha tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw lawˉ peu teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ha hkawˇ k'awꞈ mawˬ le k'o, awˬ hk'aw leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ha g'a mawˬ le k'o, awˬ hk'aw leh awˬ lawn lonˉ teh a ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh cawˇ shehˍ ma lonˉ ve awˬ ha ceˇ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ ha maˍ laˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ nyi nyi le, nyi sha jaˇ le. Awˬ g'aˇ k'aꞈ g'a jaˇ ve nyi peuˬ a k'o, hk'oˆ cawˬ lo ngaˬ awˬ ha teˇ maˬ cawˬ ve a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ ha le k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ, mvuhˇ nyi htaꞈ veuꞈ a ve ceˇ, ha pa naˆ a ve ceˇ k'oˆ ve mehˍ le, awˬ g'euˆ ba jaˇ ve. Mvuhˇ nyi htaꞈ hk'a te veuꞈ naˍ a shuˍ dawˇ a nyi le, chi cuˇ e ve awˬ paˇ neˇ k'ai maˇ gaˬ ve hk'a te k'awꞈ veuꞈ a naˍ k'oˆ dawˇ tuˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'o hk'e taˇ dawˇ, maˍ laˇ k'o hk'a dehꞈ nyi k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, mvuhˇ nyi htaꞈ veuꞈ deh leh ha pa naˆ tiꞈ a ve, yaˇ k'aꞈ k'awꞈ hu a ve ceˇ k'ai lonˉ awˬ chi hu le. Awˬ ha teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve, cawˇ shehˍ ma teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ, cawˇ shehˍ ma oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve mehˍ tu te leh awˬ hk'aw leh, meuꞈ keu shiˍ shehˆ pun teˇ pun a shaw yuˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ baˬ ce piˇ a ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma yaˇ paw tuˬ ve a law caˇ ve ceˇ. Awˬ ha leh hk'e te bvuhꞈ a mehˍ le. Hk'a peu-eˬ teˇ maˬ g'awˬ naˉ, awˬ ha awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ ha le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ yaˇ paw tuˬ law a ve, cawˇ shehˍ ma lonˉ chi awˬ caˇ tuˬ law a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ k'awꞈ paw laˇ ve chi awˬ teˇ cawˬ haˉ yaˇ paˍ chi aꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shiˍ k'ai pa taw caˇ maˇ g'a ceˇ. Yaˇ miˇ ma htaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te ceˇ le k'oˆ k'o hk'aw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh laꞈ haˉ kaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai leh heh puiˉ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ ve ceˇ le. Chi awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma yaˇ paw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cheꞈ caˇ tuˬ law a ve cawˇ shehˍ ma lonˉ chi caˇ maˇ g'a le. G'uiˬsha teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve heh puiˉ hk'aw lo le. Teˇ pawˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ le. Oˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˇ shehˍ ma leh miˇ hkeˍ laˇ maꞈ bawˇ daꞈ ve cawˇ shehˍ ma ve awˬ yanˇ uiˍ leh, maꞈ shawˉ ve pa taw leh G'uiˬsha g'aꞈ vaˇ piˇ a ve miˬguiˬ hk'oˆ ce ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma yaˇ chiˇ mvuh ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ k'oˆ leh, cawˇ shehˍ ma chi miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te ceˇ le. Yaꞈ htaˇ yawˇ yaˇ paˍ paw leh maˇ g'a caˇ ve, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve ceˇ. K'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw leh hpehˇ gaˬ tuˬ chi awˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ gu piˇ ve le. Tawˍ laꞈ k'uˉ nyi paˉ piˇ ve ceˇ le. Chaw tawˍ laꞈ k'uˉ le. Yaˇ miˇ ma oˇ ve chi awˬ hk'aw leh tawˍ laꞈ k'uˉ nyi paˉ, tawˍ laꞈ k'uˉ nyi paˉ te leh ponˬ hpaweh ve yoˬ. Cawˇ shehˍ ma g'aꞈ caˇ maˇ g'a le. Cawˇ shehˍ ma chi awˬ beuꞈ jaˇ leh awˬ hk'aw teˇ pawˆ lehˬ mawꞈ k'aw hk'aw lo iˉ kaˆ k'awꞈ hpehˇ peu leh le, awˬ ha hk'aw lo hk'e le naˉ ne mawˬ jaw hk'e le iˉ kaˆ k'awꞈ hpehˇ peu leh oˇ yaˇ miˇ ma htaꞈ lonˉ chi ve tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ iˉ kaˆ hpehˇ peu leh yaˇ miˇ ma iˉ kaˆ lonˉ chi tcuh ve, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ le k'oˆ k'o hk'aw leh, miˬguiˬ chi awˬ teˇ pawˆ lehˬ, mawꞈ k'aw k'awꞈ ngaˉ leh, mawꞈ k'aw k'awꞈ ngaˉ leh oˇ cawˇ shehˍ ma hpehˇ peu piˇ a ve, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ aꞈ k'awꞈ hehˆ dawˬ sheˍ ve ceˇ. Cawˇ shehˍ ma hk'aˬ ma te luˬ gaˇ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Awˬ ha chi teˇ maˬ ce, Hpeuꞈ maˍ liꞈ 12 hk'aw cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hk'aˇ ngawˬ dawˇ k'oˆ chehˇ maˇ yaw. Hk'e k'o leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o hk'aw leh, cawˇ shehˍ ma lehˬ yaˇ miˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, cawˬ taˍ sheˍ ve yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maꞈ bawˆ ve yoˬ k'o, hk'e awˬ yaˇ awˬ duˬ oˇ ve chi a shu le. Awˬ yaˇ awˬ duˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu law le, hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve hk'a dehꞈ nyi k'o, g'a kaˇ-aw le. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi a shu law le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a shu law le. G'uiˬsha piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ laˇ ve le. Hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi g'aꞈ na k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ ha chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ le k'o, fawˆ ve mehˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Cawˇ shehˍ ma haiˬ ve Saˍtanˍ kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te luˬ ve fawˆ ve mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve cawˬ chehˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ chehˇ le. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve, haˉ puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve ceˇ. Tawˍ laꞈ k'oˆ nyi paˉ k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ piˇ a ve k'oˆ ve ponˬ hpaweh tuˬ ve, ponˬ hpaweh maˇ gaˬ liˇ ka lonˉ chi ve maˇ g'a lonˉ chi tuˬ pon chaw miˬguiˬ aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ mawꞈ k'aw k'awꞈ ngaˉ tcuh leh k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma yeˬ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ g'a tuˬ le. Beˬ ve lawˇ ve tuˬ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˍ ve g'a hpfuhˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ htaꞈ ma kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ le k'o hk'a leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ ma tuˬ jaˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˍ laꞈ k'uˉ le, iˉ kaˆ ma lonˉ chi tuˬ G'uiˬsha ngaˉ laˇ ve miˬ k'oˍ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve bon hkawˇ teˇ maˬ cawˬ lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 ka naˉ 31 hk'aw k'oˆ taˍ ve le, nawˬ hui chaw yaˇ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve ceh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ ce. Nawˬ hui hkanˍ g'aˇ loꞈ-e ve htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ yawˇ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ nu ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ chi hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui lehˬ le, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Chaꞈ kehˉ leuˉ leh hk'aˬ ma g'a haˍ tuˬ naˍ, hk'aˬ ma g'a hpuˇ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ maˇ g'a le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chi taw taw g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yawˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ga laˇ ve maˇ cawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve kaꞈ le, tawˍ laꞈ k'uˉ tiˉ laˇ ve, tawˍ laꞈ k'uˉ g'awˆ nehˉ laˇ ve le, lonˉ chi la ngaw ngaw k'ai htaˇ awˬ kaˍ lehˉ lo mawꞈ k'aw ngaˉ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ g'a hehˆ dawˬ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ pa taw leh ngaˬ hui le, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ leh suh tcuh laˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ tuˬ ve suh htaˇ hk'a lawˬ, suh htaˇ hk'a geh nyi ma yeˬ tuˬ chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, ponˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh htaˇ hk'a geh kaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ k'uˉ tiꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ kaꞈ nyi ma yeˬ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, ka naˉ uiˍ 13 awˬ hk'aw lo awˬ ha teˇ maˬ k'awꞈ nyi gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ ha teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la le k'o, haiˬ jaˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw leh chaw naꞈ k'aꞈ pui hk'oˆ lo le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve le. Kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ leh le, haiˬ jaˇ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ kaꞈ le, oˉ k'oˍ teˇ shiˍ chi awˬ suh lawˬ lawˬ dawˆ hk'aw taˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, haiˬ ve hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ le k'o, suh haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la puiˉ ve hk'a geh kaꞈ yawˇ kaꞈ le, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ dawˆ hk'aw dawˆ hk'aw k'oˆ kaꞈ suh k'oˆ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve nawˬ hui awˬ ha hk'aw g'a mawˬ e le le. Haiˬ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o bawˆ ceh leh meuˇ hpehꞈ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ nehˉ daꞈ la k'o, teˇ pawˆ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ hk'e le le ve le. Chi hk'e le le ve awˬ ha maˍ laˇ chehˇ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh tawˆ la-oˬ le. Chi pa taw leh yawˇ htaꞈ a shu bawˆ daꞈ hpehꞈ tuˬ le ceˇ. Tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ le. Kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh le, yawˇ hk'aˇ suh k'ai paˍ maˇ jaˇ ceˇ. Miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ bvuhꞈ keu taˍ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ kaꞈ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ hk'aw lo ceˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le leh mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaˇ suh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la puiˉ pa taw leh awˬ hk'aw leh, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh hk'aˇ suh k'ai ve chaw maˇ jaˇ k'oˆ ve, yawˬ ehˉ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ bvuhꞈ keu taˍ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo le, g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ka naˉ ehˉ k'awˇ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo le, naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na-oˬ. Shu htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw lehˬ, hpeh yuˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Aˉ htaw yuˬ leh shu htaꞈ chaw pehˍ ve chaw lehˬ, aˉ htaw htaꞈ pa taw g'a suh tuˬ yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ hui hk'aˬ ma nyi ma yeˬ puiˉ ve leh hk'aˬ ma yonˍ puiˉ ve tawˆ la ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ hui hk'aˬ ma nyi ma yeˬ puiˉ ve leh hk'aˬ ma yonˍ puiˉ ve tawˆ la ve ce. Hk'a dehꞈ na-a, hk'a dehꞈ nyi-a. Yaꞈ htaˇ k'oˆ ve awˬ ha hk'aw hk'a dehꞈ nyi-a nyi. Haiˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Suh kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh awˬ hk'aw leh chaw kaꞈ oˇ chi lehˬ G'uiˬsha hk'e le ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ a shu tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ cawˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo chi pa taw leh chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ na mehˍ nawˬ hui shu htaꞈ aˉ htaw hpehꞈ, shu htaꞈ, chaw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Shu htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw lehˬ, hpeh yuˬ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Aˉ htaw yuˬ leh shu htaꞈ chaw pehˍ ve chaw lehˬ, aˉ htaw htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ suh tuˬ yoˬ. Bon hkawˇ g'a ve le. Haiˬ ve hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma fawˉ mehˍ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le. Shu htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw htaꞈ shu k'awꞈ hpeh yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Shu htaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ ve chaw htaꞈ shu k'awꞈ chaw pehˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nyi ma yeˬ chehˇ k'oˆ ve, yonˍ yeˬ chehˇ. Haiˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ. Shu htaꞈ hpeh yuˬ ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, shu htaꞈ hpeh yuˬ ve haiˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve haiˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, shu teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le teˇ pawˆ. Shu aˉ htaw chaw ve chaw htaꞈ shu aˉ htaw k'awꞈ chaw tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ. Yonˍ yeˬ chehˇ mehˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yonˍ yeˬ g'a tuˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Shu htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw shu k'awꞈ hpeh yuˬ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ te luˬ te sheˆ ve chaw, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ, haiˬ ve te laˇ htawˇ kaꞈ daꞈ ve te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve, mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ la k'o teˇ paˉ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve le. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve yaꞈ k'aw yoˬ. Haiˬ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ te ve haiˬ ve cuˇ leh yawˇ htaˇ yawˇ yawˇ hk'aw yawˇ le, k'awꞈ peꞈ k'awꞈ nyiˉ pehˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ k'oˆ k'o naˉ ne le. Haiˬ ve cuˇ leh yawˇ hk'aw luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve pa taw leh, tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ ma hehnˇ jaˇ leh fawˉ ve mehˍ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ kaꞈ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve leh yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haiˬ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve pa taw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh k'aw jaw hk'oˆ mui taˍ ve teˇ g'aˇ chi awˬ tuˉ a mui a ve maˇ heˆ, suhˉ jehˬ chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nyi leh, hteˇ te leh suhˉ jehˬ ve, suhˉ te leh suhˉ maˇ jehˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi suhˉ jehˬ ve k'oˆ k'o hk'a leh suhˉ te jehˬ la ve le le. Teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ chi shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ciˉ kuiˬ nyiˇ kuiˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˉ te jehˬ la ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'aw jaw hk'oˆ mui a ve teˇ g'aˇ suhˉ maˇ te jehˬ. Hteˇ suhˉ jehˬ tuˬ ve pa taw leh awˬ hk'a leh, nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'aw lo 13 hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve le. Teˇ pawˆ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, 13 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ sheˍ. A shu teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la le k'o, teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ shaˆ teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'a leh yawˬ ehˉ hkawˇ hk'e le cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ htaꞈ ma te ceˇ le, cawˇ shehˍ ma hkawˇ yaw ve k'oˆ ve le. Yawˬ ehˉ hkawˇ cawˬ pa taw yawˬ ehˉ dawˇ ve maˇ heˆ law, cawˇ shehˍ ma hkawˇ yaw ve law k'oˆ ve. Chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, awˬ hk'a leh maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la tuˬ le, teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ kaꞈ laˬ haˉ chi hkui awˬ hk'a leh, miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh kaꞈ yawˬ ehˉ hkawˇ hk'e shuˍ shawˉ kaꞈ yaw laˇ ve chi cawˇ shehˍ ma hkawˇ tiˉ yaw ve. Yawˇ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve ceˇ le. Yaꞈ htaˇ awˬ lawˉ peuˬ teˇ hkeh ve to nuˇ to shaˆ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ te ve ceˇ, shaˉ hoꞈ lonˉ htaꞈ te leh, shaˉ hoꞈ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ tuˬ kaꞈ to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh te g'a ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo aˬ miˍ ce la tiˇ tuˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw haiˬ ve to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ kaꞈ tawˇ yaw tuˬ te puiˉ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ aˬ miˍ k'awꞈ ce la ve pa taw leh awˬ hk'a leh, hk'aˬ cawˇ cawˇ hk'a gaˬ yawˇ te ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'a leh shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tiˉ pehˍ tcuh ve yoˬ. Chi teˇ hkeh chi yawˇ te a ve awˬ lawˉ peuˬ teˇ hkeh ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui k'o lehˬ, tiˉ pehˍ tcuh ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'a leh suh hk'a tiˉ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve. Chaw uiˍ chaw i maˇ k'oˆ, chaw paw chaw sha maˇ k'oˆ, chaw haˍ chaw g'awˇ maˇ k'oˆ, ponˬ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ ve laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ maˇ heˆ k'o, le naˍ k'aˍ pui htaꞈ maiˉ taˍ tuˬ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ oˇ ve teˇ hkeh hkanˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'a leh, le to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'a leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ k'aˍ pui maˇ k'oˆ, laꞈ sha paˉ lo maˇ k'oˆ, awˬ maiˉ maiˉ tuˬ hkanˍ yuˬ tcuh ve le. Awˬ maiˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mawˇ maˇ vuiˬ maˇ hawˇ g'a tuˬ yawˇ te ve yoˬ ceˇ. Awˬ maiˉ maˇ cawˬ k'o hk'a leh, mawˇ maˇ vuiˬ maˇ hawˇ g'a. Awˬ maiˉ chi maˇ hpfuhˇ k'o lehˬ, meuꞈ suh kaˆ suh tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, yawˇ ve awˬ meh ve naˍ baꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ ha chiˉ maˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ nyiˇ hkeh teˇ hkeh k'awꞈ taˆ la leh, awˬ lawn peu teˇ hkeh ve shaˉ hoꞈ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ keu piˇ leh awˬ hk'aw leh teꞈ la tuˬ te puiˉ ve pa taw leh, chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Maˇ pui k'o hk'e leh tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ maiˉ hkanˍ pfuhˇ tcuh ve naˬ k'aˍ pui hk'oˆ lo maˇ k'oˆ le. Oˉ k'oˍ, awˬ maiˉ maˇ pfuhˇ taˍ k'o, vuiˬ caˇ hawˇ caˇ maˇ g'a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve le. Maˇ caˇ k'o suh k'o leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ maiˉ g'a pfuhˇ ve tiˉ yoˬ k'oˆ leh, awˬ maiˉ pfuhˇ paˍ kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ lonˉ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ tuˬ ngaˇ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Heˍ piˇ-a k'oˆ ve naˉ, heˍ piˇ-a. K'ai leh ca heˍ piˇ-a. Maˇ pui pui kaꞈ pui hk'e ceh te piˇ-a k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ la le. Laꞈ caˉ pfuhˇ leh tawˍ daꞈ-a k'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Laꞈ caˉ pfuhˇ leh tawˍ daꞈ-a k'oˆ ve teˇ moˍ tawˆ la ve. Awˬ nu teˇ moˍ hk'e tawˆ la le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh shu aꞈ hawˍ tuˬ g'a te-a. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ tuˬ g'a te-a. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ, oˉ k'oˍ ca pui kaꞈ maˇ keh-a. Oˉ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ kaˬ le le chehˇ-a ve, oˉ hk'aw shaˉ hoꞈ hk'aw kaꞈ chehˇ-a ve, oˉ k'oˍ pui piˇ-a k'o G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve tehꞈ shawˍ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui taˇ shawˍ k'oˆ leh, chi hk'e pawˆ k'awꞈ te leh k'awꞈ shawˍ paˍ maˍ hpfuhˆ paˍ teˇ moˍ tawˆ la ve maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'a leuˆ yuˬ k'o hk'aˬ hk'e leuˆ yuˬ tuˬ heˆ le. Heˍ piˇ-a k'oˆ naˍ maˇ heˆ naˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve hk'a leh, suhˉ tuˬ laˇ k'oˆ ve, hkanˍ suh laˇ k'oˆ ve naˉ, hkanˍ suh laˇ k'oˆ ve, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ, ngaˬ hui hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, leuˆ yuˬ tuˬ laˇ k'oˆ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ, to nuˇ to shaˆ chi teˇ hkeh kaꞈ chi hk'a shuˍ te ve yoˬ le yawˇ le. Shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a tuˬ aꞈ te puiˉ jaˇ a shaꞈ le. Shaˉ hoꞈ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Chi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nyi puiˉ ve chaw lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve naˍ baꞈ htaꞈ g'aw nyi shawˍ nyi tcuh-oˬ ceˇ. Bon hkawˇ k'awꞈ maˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ nyi mehˍ. Chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve le. Yawˇ ve naˍ baꞈ lehˬ ceˇ, chaw teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve leh, chaw teˇ g'aˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve, chaw yaˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Naˍ baꞈ oˇ ve 666 hpehꞈ ve yoˬ, 666 hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Bon hkawˇ k'awꞈ maˍ chehˇ ve le. 666 k'oˆ ve chaw bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma bon hkawˇ le. Suhˍ k'oˆ ve chaw biˇ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ Liꞈ hpu teˇ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ, Hkriꞈ awˬ moˍ suhˍ moˍ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ aꞈ hoˆ zuhˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˍ baꞈ suhˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh biˇ lawꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ hkawꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ biˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh chaw hk'aw lo 666 hk'aˬ nyiˇ pawˆ bvuhꞈ kaꞈ, shehˆ pawˆ tiˉ maˇ heˆ, ngaˇ pawˆ hkawꞈ pawˆ bvuhꞈ kaꞈ maˇ biˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˇ ve, hk'a dehꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi mehˍ. Chaw yaˇ ve naˍ baꞈ mehˍ, maˇ biˇ ve naˍ baꞈ mehˍ, hkawꞈ ve naˍ baꞈ mehˍ, suhˍ maˇ heˆ mehˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ mehˍ, oˉ k'oˍ taˇ pui mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le. Awˬ nu ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ hk'a lehˉ hk'a tiˉ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ g'a shiˍ g'a mawˬ g'a heˆ a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ ha maˍ laˇ leh, bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve law le. Yawˇ ve Heˍbrehˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. A tuˬ uiˍ jaˇ ve nyi nyi le, aˬ miˍ kaꞈ ce la tcuh g'a ve ceˇ, shaˉ hoꞈ kaꞈ tawˇ yaw puiˉ ve ceˇ k'oˆ k'o, htoˇ chi lehˬ G'uiˬsha yuˬ dawˇ leh, oˉ k'oˍ pui puiˉ a dawˇ ve nawˬ hui hk'a dehꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi, chaw yaˇ ve naˍ baꞈ mehˍ, 666 mehˍ mehˍ, suhˍ maˇ heˆ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai mehˍ le. Haiˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, cawˇ ve hk'e le kaꞈ k'oˆ puiˉ ve, yawˬ ehˉ shuˍ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ shaˍ maˇ hkawˇ yaw ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ beˬ ve lawˇ ve maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ yaw ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ heˆ maˇ yaw. Cawˇ ve aꞈ yuˬ leh yuˬ hpfuhˆ ve le. Cawˇ ve aꞈ yuˬ leh yawˇ hui hpawˇ loꞈ la tuˬ te ve, cawˇ ve aꞈ yaw leh teˇ taw nehˉ yehˇ sheˍ leh, yawˇ hui maˍ g'a tuˬ te ve, hk'a dehꞈ shawˍ nyi mehˍ. Uˉ neˬ nehˆ cawˬ ve chaw k'oˆ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ maˇ hpfuhˆ tuˬ, yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ, yonˍ ngaw ngaw ve aꞈ maˇ yonˍ tuˬ, awˬ tehˬ na G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, shiˉ ehˍ ve hk'a peu-eˬ shi maˇ heˆ k'oˆ ve, hpuˉ ehˍ ve hk'a peu-eˬ hpu maˇ heˆ k'oˆ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve, heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ te leh heˍ yuˬ beˬ yuˬ maˇ heˆ. Ngaˆ va htaw paˍ teˇ hpaˍ g'uiˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve chi htaˇ ngaˆ va htaw caˇ ve, ngaˆ k'awꞈ peˍ nyiˉ va k'oˆ ve le. Caˇ tuˬ te leh, le k'awꞈ peˍ nyiˉ tuˬ ve te ve le, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ tuˬ leh htaw a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ k'o k'awꞈ peˍ nyiˉ tuˬ ve a yuˇ maˇ shiˍ le. Chi pa taw leh neˇ haiˬ kanˉ te ve chi awˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve, cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ yehˇ leh, yawˇ hui geh lo loꞈ la tuˬ te ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ moˍ peh jaˇ leh, yonˍ ngaw ngaw ve kaꞈ peh jaˇ ve, Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ suhˍ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ, yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve yuˬ ngaw ngaw dawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˇ nyi leh, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh le, Hkriꞈ shaꞈ teꞈ teˇ oˉ k'oˍ puiˉ mehˍ le. A shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ mehˍ, awˬ nu ve le, yuˬ ngaw ngaw ve hk'aˇ suh taˇ k'ai mehˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yuˬ yeˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. A tuˬ uiˍ jaˇ ve yuˬ ngaw ngaw ve kaꞈ pehˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh maˇ shawˍ nyi maˇ dawˇ nyi puiˉ k'o le, awˬ hk'aˇ suh k'ai la ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ chehˇ loˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yonˍ ngaw ngaw ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ, a shu yawˇ ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ le hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ha hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ ha teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ ha teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ ha le, awˬ hk'aw lo g'aw maˍ laˇ gaˇ le. Oˇ htaˇ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh ceˇ, awˬ ha tawˆ la-o le. Yaꞈ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh ceˇ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ htawˇ yawˇ geh teˇ geh hpeh yuˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ oˇ ve lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve yiˉ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ piˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o, nyi le. Awˬ ha maˍ laˇ chehˇ ve teˇ taw peuˬ teˇ taw maˍ k'ai ve awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e hpehꞈ la law leh k'o, teˇ naꞈ htaˇ haiˬ jaˇ ve fawˉ mehˍ ve shu htaꞈ hpeh yuˬ ve, shu htaꞈ tiˉ pehˍ ve maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ te paˍ nyiˇ hkeh hkeh g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh yuˬ ve awˬ ha k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve le. K'awꞈ hpeh yuˬ teˇ pawˆ lehˬ awˬ ha hk'aw lo le yawˇ hui htaꞈ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve maꞈ shiˉ g'uiˬ pun awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ awˬ teꞈ teꞈ baˬ keu piˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ teꞈ teꞈ shu htaꞈ aˬ miˍ juˆ chiˇ paˍ awˬ maiˉ maiˉ paˍ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ teꞈ teꞈ teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ aˬ miˍ chiˇ jaˇ ve hk'aw k'awꞈ loꞈ e-o ve yoˬ le. Haiˬ ve to nuˇ shaˆ nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve maꞈ shiˉ g'uiˬ pun awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ awˬ teꞈ teꞈ baˬ keu piˇ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve aˉ htaw lehˬ, cawˬ taˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chaw pehˍ ve yoˬ. Ngaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hui ve awˬ shaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ ve yoˬ le. Chi teˇ pawehˇ naˉ, shaˍ caˇ pawehˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˉ pehˍ leh awˬ hk'aw leh chaw pehˍ leh, ngaˆ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ ve caˇ pawehˇ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ ha teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Ga naˆ uiˍ 20 ka naˉ 2 hk'aw gaˬ htaˇ htaꞈ maˇ mawˬ le. Neˇ haiˬ leh Saˍtanˍ ve cawˇ shehˍ ma, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve cawˇ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ yawˇ hpeh yuˬ leh teˇ hk'awꞈ g'a gaˬ, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ hpeh tiꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ beˬ ve lawˇ ve te ve cawˇ shehˍ ma leh haiˬ ve to nuˇ shaˆ nyiˇ hkeh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh tiꞈ leh k'awꞈ haw tiꞈ ve awˬ ha hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ leh meuˇ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ. Haiˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ leh kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ ha hk'aw maˍ laˇ ve, nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'a tuˬ g'a hkanˍ leh fawˉ ve mehˍ ve kaꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ le, loꞈ meh awˬ hk'aw lo loꞈ e taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha geh lo g'a chehˇ tuˬ ve bon yehˬ maˇ loˍ le, aˬ miˍ kaꞈ maˇ loˍ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu chi awˬ hk'aw leh yawˬ ehˉ aˬ miˍ hpehꞈ ve, ngaˬ haˆ haˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ taˉ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. A shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ sheˆ ve chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca tehˆ maˇ g'a taˍ le. A shu htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh g'a hpuˇ g'a hkanˍ g'a tuˬ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ le, ca k'oˆ kaˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ bon pawehˇ hk'aw lo tawˇ tcuhˉ teh taˍ ve hk'a shuˍ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve tiˉ maˇ heˆ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yawˇ ve liꞈ dawˇ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aw leh sho shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ tuˬ shaˍ ve maꞈ htaꞈ bawˆ chehˇ ve pa taw leh, nyi ma yeˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yeˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh ngaˬ hui le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai veuˬ. Ngaˬ lehˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ hk'aw k'oˆ jaw tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ pa taw leh le, shu bawˆ kaꞈ maˇ heuˆ oˇ ve le. Heuˆ kaꞈ maˇ tcuhˆ k'oˆ ve, tcuhˆ kaꞈ maˇ naˬ k'oˆ ve, naˬ kaꞈ maˇ suh k'oˆ ve, suh kaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve ceˇ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ G'uiˬsha ve uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo taꞈ keˍ jaˇ ve G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, yonˍ yeˬ jaˇ ve bon yaˇ shiˉ teˇ hpaˍ caˇ leh hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.